Kia ora koutou, nau mai, haere mai, hoki mai. Who, who came along and tāhae my guitar, my rakuraku? Nā, kei te pai, I think I left it somewhere. Might have left it at my bro's last weekend and I'll go back and get it, but no excuses, we're still gonna do a waiata kīnaki of sorts to tautoko our mahi mō tēnei wiki. Ko te rā mere, ā, te rā, te rā tuarima o te wiki, Ki my 5, waiata kīnaki or rotarota, a little limerick to help us. Au, koe, ia, kōrero mai. Ka whai anō, au, koe, ia, ka whai. Māua, kōrua, rāua. Ka whai whānau. Mātou, koutou, rātou. Cool whānau, gonna put it into a little limerick, rotarota, whakarongo mai, don't think too much, whakarongo anake, ko au tēnei, kei roto i te whare, ko koe tēnā, kei roto i te whare, ko ia tērā, kei roto i te whare, kei roto i tō tātou whare e, psh psh, ki te ako i tō tātou reo e, psh psh, ko māua, Kei roto i te whare. Ko kōrua kei roto i te whare. Ko rāua kei roto i te whare. Kei roto i tō tātou whare e. Psh psh. Psh psh. Ko mātou kei roto i te whare. Ko koutou Kei roto i te whare. Ko rātou kei roto i te whare. Kei roto i tō tātou whare e. Psh psh. Mm, psh psh. Ki te ako i tō tātou reo e. Tihei! Mauri ora. Mauri ora, ka pai whānau. Uh, this is our Rōpata. He's been keeping me on track and we brought our girlfriends along tonight. This ko mātou, mātou meaning me, mātou ko Kōwhai, ko Kahurangi, and ko Rōpata. Kia ora Rōpata, how are you? Not bad yourself? Not bad, yeah, tino pai. Uh, got a mihi atu to my bro for helping. I said I need some props today to help illustrate um, more than two or three, or more than more than three actually, mātou. So nō reira whānau, have fun with that. Uh, we'll elaborate as we always do with the PDF and we'll write out a bit more for you. But enjoy, look forward to the superset tomorrow. Robata? He's quivering with anticipation and we'll see you there whānau. Ka kite. Sure, brother.